Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi laengz jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih gorngv deix waac buangh mienh muoz doic mbuo. Mienh muoz doic mbuo se hnangv haaix nor, lomh nzoih zungv baengh orn kuh yiem kuh nyanc nyei fai oc? Ih hnoi daaih gorngv waac buangh mienh muoz naaiv se janx nyei 5 hlaax 24, 2025 orqc. Yie se dangc naaiv dorngh oc. Yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Sacramento, California. Daaih buangh mienh muoz se daaih maiv hnyouv camv lorqc. Oix gorngv deix faam sou nyei yietc nyeic bun mienh muoz mbuo duqv hiuv, dongh yie mbuo i hmuangv yiem wuov ngaanc miuc janx nyei 5 hlaax saeng-2 2025 wuov, dorh ninh nyei jauv-louc daaih gorngv taux bun mienh muoz mbuo muangx, gorngv weic haaix diuc yie mbuo tengx mienh muoz mbuo tov nyaanh daaih fungx nzuonx wuov ngaanc Laauh deic deic-bung, tengx ninh jaauv duqv deix nie zaeqv heng deix fai nor, gorngv taux mienh muoz mbuo yietc korv-lienh ninh, lomh nzoih gapv jienv nyaanh caux jienv yie mbuo fungx nzuonx meih bun ninh orqc. Se jiex naaiv daaih yie se aengx gorngv deix ninh nyei jauv-louc bun mienh muoz mbuo muangx muonz-muonz nor oc. Ih zanc naaiv faam sou naaiv yie mbuo buangh ninh dongh janx nyei nduon neng 2025 wuov, yie mbuo 18 dauh mienh muoz doic naaiv Meiv Guoqv deic-bung nzuonx wuov ngaanc Laauh deic deic-bung, Taiv deic deic-bung tengx koi miuc wuov buangh ninh daaih oc. Naaiv bungx faam sou ninh se yiem Laauh deic deic-bung, yiem ແຂວງໄຊຍະບູລີ, yiem ບ້ານຫ້ວຍເຫຼັກ. Dongh norm ziangh hoc yie mbuo nzuonx naaic, yie mbuo yaac mv hiuv ninh, ninh yaac mv hiuv yie mbuo. Yie mbuo nzuonx mingh liuz zoux zipv la'haaix, ninh yaac mv caux yie mbuo gorngv waac, yie mbuo mv buangh jiex ninh, mv hiuv duqv ninh orqc nor. Buatc ninh daaih taux daaih caux fin-gorx gorngv waac, buatc ninh wuov zorqv yieqv bun fin-gorx, ninh gorngv ninh naaic Meix Yangx, jiem yiem mbuo nyei fu'jueiv nor. Yie mbuo i hmuangv caux jienv feix weiv orqc, haiz ninh hnangv nor gorngv nor, mbuo yiem jienv ga'hlen muangx ninh gorngv waac. Ninh gorngv, ih zanc Meix Yangx naaic, ninh gorngv ninh mbuo maaih buo muoz, maaih dauh heuc Lingx Eix, maaih dauh heuc Siouc Meiv. Liuz ninh naaic Meix Yangx, mbuo mingh naaic miuc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo daaih nor, ninh oix daaih buangh yie mbuo nor, ninh wuov cingx daaih bun mbeix naaiv faam sou, bun mbeix faam sou daaih liuz, hnoi naaic faam sou cingx daaih daaih nor. Liuz daaih taux daaih ninh nor cingx daaih hiuv duqv gorngv, ov, naaic aqv, wuov mienv jiem yiem nyei fu'jueiv nongc faam sou nyei sin-pei daaih buangh fin-gorx, caux fin-gorx gorngv waac, yie mbuo cingx daaih duqv caux naaic wuov jiem yiem nyei fu'jueiv gorngv liuz waac liuz, nqa'haav jiem yiem mbuo nyei fu'jueiv tuix cuotv ninh sin-sei daaih liuz, cingx daaih hiuv duqv ninh gorngv, ov, ninh nyei sieqv mbuox naaic heuc Bungx Faam Sou, se ninh yiem naaic ຫ້ວຍເຫຼັກ naaic wuov mienv daaih loc nongc ninh sin-sei zunh waac, loc nongc ninh nyei sin-sei gorngv waac nor, yie naaic daaih liuz cingx hiuv duqv daaih liuz, nqa'haav yie se duqv buangh ninh caux ninh gorngv ziex joux waac nor liuz, jiex ndaangc yie oix nzuonx naaic liuz caux ninh nqaapv duqv kuaaiv fangx orqc, yie mbuo i dauh aqv. Nor nzuonx daaih nor sekv-sekv nyei, yietc dangh mv haiz fienx orqc, ninh yaac mv lorz yie, mv lorz ninh. Liuz nor yiem gau nqa'haav taux naaiv janx nyei 3 hlaax saeng-10 2025 naaiv Bienh Fuc Jiem, ninh yietc daaih yietc dauh nyei dauh wuov dengv bieqc yiem naaic miuc nyei mienh. Nor ninh caux yie mbuo naaiv dongh jangc dorn mbuo deix loz-bienh mienh, ninh nyiemc daaih nor ninh zoux fun, yie mbuo caux lorqc zuqc hlo mingh. Liuz nor ninh wuov to daaih caux zaih gorngv waac, ninh gorngv oix caux zaih caangh laangh deix gaax faam sou nyei jauv-louc naaiv se ninh yietv daaih faam sou naaic yaac tengx duqv ninh mbuo miuc nyei, se haih tengx mienh dimv baengc mangc mienv lo haaix, bangc duqv zuqc nyei. Ninh yaac qiemx zaeqv daaih, mienh muoz doic mbuo haaix dauh yaac wuov daaih lorz zaeqv. Nor nor, ov, haiz ninh hnangv nor gorngv nor, nyei jangc dorn gorngv ninh mv baac hiuv zuqc caangh laangh mangc gaax nor. Daauh nzunc naaic se hnangv nor gorngv dangh hnangv. Liuz nqa'haav nzunc naaiv janx nyei 3 hlaax 17 2025 naaic, naaiv Bienh Fuc Jiem naaiv dauh fun naaiv ninh aengx to daaih, yie zorqv zuqc phone cuotv 11 โมง jiex lamh deix taux 12 โมง ndaamv muonz aqv nor, yie zorqv phone daaih. Ninh caux yie gorngv diqv dien, ninh caangh laangh, ninh gorngv taux faam sou nyei jauv se qiemx zaeqv daaih, ninh nqox mv longx daaih, gaav nyaanh zorc duqv ninh nqox longx yaac qiemx zaeqv camv haic. Se caangh laangh gaax hnangv nor haih tengx duqv faam sou nor, yie daaih muangx gorngv mbuox ninh, ov, se zaeqv naaiv haaix dauh yaac qiemx buangv nzengc nyei gormx naaiv lungh ndiev, se baengc naaic haaix dauh yaac butv nyei. Gorngv tov mienh muoz doic mbuo nyaanh tengx nduqc dauh mienh nor hnangv jaax aqc nyei nor, se heuc ninh caux faam sou caangh laangh daaih zoux norm video daaih fungx daaih bie liuz yie muangx liuz mangc gaax benx duqv hnangv nor daaih nor. Liuz nor yie gorngv mbuox ninh mbuo heuc ninh hnamv nongx deix ov, caux faam sou caangh laangh daaih hnamv nongx deix, mbuo zoux video fungx faaux naaic se daaih maaih i diuc jauv hnangv. Mbuo mienh naaic yietv daaih mienh mv daanh nor se nyeic daaih mienh korv-lienh, gorngv mienh mv korv-lienh wuov dauh ninh mbuo daaih daanh yaac nor heuc ninh oix zoux video daaih bie nor heuc ninh hnamv nongx deix liuz fungx daaih bie liuz yie daaih mangc, daaih muangx, daaih mangc liuz hnangv haaix nor daaih aengx caux ninh gorngv nor, nor yaac hmuangx lauh gorngv mbuox ninh yie bueix njormh aqv nor. Liuz yie naaic daaih liuz sekv-sekv nyei nor yaac mv haiz fienx orqc, liuz nor mv hiuv duqv, liuz nor zoux gau nqa'haav naaiv janx nyei 4 hlaax 16 2025 naaiv, Faam Zou cingx daaih caux yie benx doic yiem Facebook daaih, ninh cingx daaih tov daaih caux yie gorngv waac. Ninh caux yie gorngv waac hnoi naaic, yie mbuo daauv hnoi gorngv waac, gorngv lauh nyei, gorngv liuz 1 mong caux 12 naaic ti orqc. Ninh gorngv taux ninh nyei jauv-louc bieqc muangx. Yietv daaih yie gorngv mbuox ninh, O, se yie mv baac hiuv nyei, naaiv Bienh Fuc Jiem ninh mv baac tov daaih yie mbuo naaiv i nzunc. Yie gorngv mbuox ninh heuc ninh caux wuov faam zou nziex naaic caangh laangh daaih liuz zoux norm video daaih bun yie, yie muangx mangc gaax, muangx mangc gaax liuz hnangv haaix nor. Yie gorngv mbuox ninh aqv, ninh gorngv, O, se dorc mv hiuv, dorc mv haiz, se zungv fungx nyei niaa, zungv fungx daaih duqv naaiv ziepc ziepc hnoi nyei dorngx aqv loh. Se nduov wuov dongh ninh mbuo zungv njiec lai fin nyei biauv, maaih 10 dauh mienh dongh hnoi atv video naaic, maaih 10 dauh mienh yiem lai fin nyei biauv. Ninh mv baac mv oix gorngv, se ninh haiz nyaiv nyei, baengc naaic butv naaic ninh ganh butv, zaeqv naaic qiemx naaic ninh ganh qiemx, se gaav naaic ninh ganh gaav daaih. Ninh gorngv mbuox ninh, O, hnangv nor hnangv nor nor se longx aqv, maaih mienh tengx liuz nor, dorc mv bung nor se mv haiz mv hiuv lorqc. Ninh gorngv, O, se haiz ninh mbuo gorngv aqv, se fungx meih bun naaic dorngh nyei aqv. Ninh gorngv mbuox ninh, ninh zungv mv hiuv duqv yie nyei mbuox heuc naaic dorngh orqc. Ninh heuc yie zoux dorc, yie daaih heuc ninh zoux nziex hnangv. Liuz ninh gorngv mbuox ninh se, O, se yie naaiv naaic dorngh aqv. Ninh gorngv, O, hnangv nor yie zungv mv hiuv aqv. Naaic gorngv mbuox ninh, Aeqv, zeiz nyei lorqc, se yie naaic dorngh nor maah nor. Liuz naaiv yie mbuo cingx daaih gorngv, yie gorngv mbuox ninh, Nyungc nziex aac, se meih gorngv deix yietc nyeic bun muangx mangc gaax hnangv haaix nor nor. Ninh gorngv ninh yietc nyeic bieqc muangx daaih, ninh gorngv ninh nqox butv baengc naaic butv lauh haic aqv, se kuv jaang naaic butv baengc ngaix. Butv baengc ngaix daaih mingh ndau mungv haaix ndau clinic haaix ndau zorc nzengc zorc mv nongx, zorc yietc kang jiex kang, zorc kang jiex kang, ndie nyanc nyanc mv zuqc, zorc gau yietc ndortv nyaanh camv haic, qiemx nyaanh camv haic. Ninh gorngv mbuox yie se ninh gorngv mbuox ninh nqox, se mbuox ninh nqox mv zorc aqv, se mingh gau nduov wuov haaix nyungc ndie yaac maaiz nyanc nzengc aqv, yaac ei mv zuqc nor. Liuz nor zoux gau nduov wuov ninh nyei nqox za'gengh baengc kouv daaih mv haih fungc zoux nor, ninh gorngv ninh nyei dauh wuov heuc haaix nyungc muoc nor mv lorqc. Liuz gorngv mbuox ninh se baengc kouv oix zuqc zorc nyei nor, ninh mbuo cingx daaih jiex ngaanc Taiv deic-bung mingh zorc. Jiex ngaanc Taiv deic-bung mingh liuz yiem jienv mienh muoz nyei biauv, mienh muoz doic mbuo aengx koi biauv bun ninh mbuo yiem. Mingh taux mingh naaic ninh nyei nqox naaic da'lemh zeih kouv daaih zungv maaih nduqc wuov diemv qiex hnangv, daaih tauv qiex hnui-hnui nyei, zungv hnangv jangx mv haih hiuv mienh nor nor, zungv nza'heix haic ninh nqox dangx qiex naaic, mienh muoz mbuo biauv mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv nor. Liuz dongh ninh mbuo dingh buonc mienh nyei biauv naaic cingx daaih aengx dorh jienv ninh mbuo mingh taux ndiev morz mingh, liuz mingh taux morz mingh liuz bieqc naaic Janx-Taiv morz, Janx-Taiv morz cingx daaih nduov wuov maaih ndie ei duqv ninh nqox longx daaih, zuov zorc duqv ninh nqox longx daaih, ninh yaac qiemx zaeqv camv haic nor. Ninh hnangv nor gorngv, yie naaic gaax ninh, Aav nyungc aqv, zorc duqv njoux nongx qiemx zuqc mbu'ziex nor? Ninh gorngv, O, se yietc zungv aqv, funx daaih nor camv nyei lorqc, funx naaiv Meiv Guoqv nyaanh nor nziex se 800 nziex haaix taux nyei mv bei nor. Ninh gorngv maaih 4300, naaiv se ninh nyei gouv ninh njiec mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung gaav bun ninh, se deix naaic nongc buonv hnangv, mv nongc leic. Dongh maaih Laauh deic wuov deix, dongh ninh tengx Laauh deic mienh muoz doic mbuo gaav, juangc Laauh mienh muoz doic mbuo gaav daaih deix naaic ninh mbuo maaih jienv leic nyei. Naaiv 1 laanv naaic ninh mbuo nongc 400,000 nor oc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox yie naaic, yie mv hiuv duqv mbu'ziex 100,000 naaic, mbuo duqv mbu'ziex cin mv bei, 1 laanv naaic yaac mbuo duqv mbu'ziex mv bei, mv hiuv duqv aqv, Janx-Laauv nyaanh aqv. Liuz nor, liuz ninh gorngv daaih kuv jaang gaav buonv naaic nor, mv ndongc haaix camv lorqc. Ninh gorngv aqv, da'betv-ziepc nyei dorngx mv bei hnangv. Liuz lemh jienv leic zinh, lemh jienv buonv aqv, duqv naaiv 3 hnyangx lungh ndiev daaih funx daaih daaih naaiv 100 lengh laanv aqv, cingx daaih funx daaih cingx daaih 400-500 naaiv Meiv Guoqv nyaanh nor. Ninh hnangv nor gorngv nor, o, ninh gorngv jienv mingh, ninh nyiemv jienv mingh, gorngv jienv mingh, nyiemv jienv mingh. Ninh aengx gorngv taux gorngv, nduov wuov mienv kuv jaang bieqc ninh nyei sin-sei yaac hnangv haaix nor bieqc, yiem haaix jiez gorn daaih weic haaix diuc hnangv haaix nor. Ninh aengx gorngv jienv yietc nyeic daaih bieqc muangx. Gorngv gau nor haiz korv-lienh ninh nyei orqc, mbuo lomh nzoih sieqv dorn. Liuz beiv ninh beiv yie, beiv haaix dauh fih hnangv nyei, hnangv gorngv mbuo nyei nqox butv baengc fai mbuo nyei auv butv baengc fai, mbuo mv baac za'gengh nzauh nyei, zinh nyaanh mbuo yaac mv maaih, ndongc haaix mbuo yaac oix zorc mbuo nqox longx. Norm ziangh hoc naaic mbuo daaih da'faanh mienh muoz doic mbuo mv nqemh gaav bun hnangv, leic zinh ndongc haaix hlang mbuo yaac mv gunv orqc. Norm ziangh hoc ninh cingx daaih mingh gaav duqv deix nyaanh daaih zorc gau ninh nqox cingx longx daaih, longx daaih zanc ninh qiemx jienv zaeqv nor, ninh caux yie gorngv nor, ninh hnyouv mun, ninh hnyouv mun naaiv, yie caux jienv ninh hnyouv mun. Liuz duqv caux Faam Zou gorngv liuz waac liuz nor, yie mbuo i hmuangv dorh zaux caangh laangh, yie gorngv, Ei, naaiv mbuo ganh yaac mv haih haaix nor tengx ninh. Yie gorngv, Mangc gaax mbuo zoux norm video daaih fungx faaux tengx mienh muoz doic mbuo tov. Mangc gaax mienh muoz doic mbuo haaix dauh haiz liuz nziex haiz korv-lienh, haih tengx duqv norm baav ninh fai nor. Gorngv hnoi gorngv hnoi jiex hnoi yie mbuo yietc daaih mv zoux video, mv maaih ziangh hoc orqc. Liuz nor dorh caangh laangh hnamv duqv maaih nyei yaac mv zoux. Liuz nor nqa'haav haic naaiv yaac fouv gorx se, ov, ninh mbuo zungv fungx video faaux mi'aqv loh, se buatc lai fin wuov fungx ninh mbuo video faaux mi'aqv nor. Yie mbuo dorh daaih hnamv, yie gorngv, Ov, hnangv nor nor longx aqv lorqc. Se gorngv maaih laai fin tengx ninh pungx video faaux mingh nor, se ndau wuov mienh muoz doic corc buatc aqv, corc haih korv-lienh maaih mienh tengx liuz nor, yie mbuo ziouc mv close, se zengv nyei yiem. Yiem gau nor taux naaiv janx nyei 4 hlaax 19, 2025 hnoi naaic, yie mbuo mingh wuov ngaanc miuc koi wuic caangh laangh taux naaiv zipv. Caangh laangh taux naaiv janx nyei 5 hlaax saeng-2 norm zipv nor, yie mbuo dorh Faam Zou nyei waac mingh gorngv taux wuov ngaanc, gorngv taux bun mienh muoz doic mbuo muangx yiem wuov ngaanc miuc hnoi naaic, yie mbuo mv baac maaih 20 lengh dauh mienh muoz doic mingh naaic koi wuic caangh laangh. Liuz nor gorngv taux Faam Zou nyei waac bun mienh muoz doic muangx, mienh muoz doic mbuo haiz liuz ninh mbuo gorngv, Aav, hnangv nor nor se yietc dauh tengx norm, yietc dauh tengx norm liuz, mangc gaax gorngv yie mbuo se daaih haih zoux video naaic, zoux video fungx faaux mingh tengx mienh muoz doic mbuo tov mangc gaax se duqv norm baav fai nor. Hnangv nor nor, hnoi naaic se nzengc hnangv naaic aqv. Yie mbuo aengx gapv duqv deix daaih liuz nor, yie mbuo i hmuangv aengx nzuonx daaih yiem. Yiem gau nor nqa'haav Faam Zou nziex ninh a'loc caux yie gorngv waac jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih. Ninh gorngv doic se mv hiuv duqv haaix nor zoux, se qiemx zaeqv daaih. Mienh muoz doic mbuo yaac haaix zanc yietc daaih lorz, haaix zanc daaih lorz jienv zaeqv, ninh yietc daaih mv maaih bun, mv baac dangh mv haih haaix nor, mienh daaih lorz daaih mbuox ninh mbuo gorngv daaih gengh mv gaengh maaih bun, heuc ninh mbuo zoux hnyouv ndaauv hnangv nor. Ninh caux yie gorngv waac, gauh gorngv ninh yaac nyiemv, gauh gorngv ninh yaac nyiemv. Liuz nor zoux zoux ninh yaac koi jienv ninh video, ninh ziux jienv ninh nyei biauv-deic la'haaix mbie mangc, ziux jienv ninh maa nyei biauv, ziux jienv biauv mbie mangc. O, ninh gorngv mbuox yie, gorngv mbuox ninh nziex aac, se ndau wuov qiemx zaeqv mv baac maaih norm biauv se daaih longx aqv. Ninh gorngv mbuox yie se dorc aac, se mv ndunh biauv-deic naaiv mbuo zungv maaic mi'aqv loh, se mv maaih nyaanh daaih se dorh mingh maaic mi'aqv, se zanc naaiv mienh hnyouv ndaauv daaih bun mbuo yiem hnangv nor. Nor ninh aengx mingh ziux ninh nyei maa, mingh taux mingh ziux ninh maa biauv. O, ziux ninh maa biauv daaih gengh buatc ninh maa biauv naaic huv huv nyei, gengh buatc yiem duqv kouv nyei lorqc. Mbuo duqv daaih deic-bung nyei biauv daaih hnangv nor fai mbuo ndau wuov yiem ga'naaiv janx nyei deic-bung daaih buatc biauv ganh nyungc daaih buatc ninh mbuo nyei gengh buatc kouv hnangv yaac mv bei mv hiuv duqv. Ninh ziux ninh maa nyei biauv bie mangc liuz, ninh mingh ziux ninh ganh nyei biauv. Ninh gorngv taux gorngv ninh diex naaic yietc daaih ndortv mi'aqv. Ninh maa yietc daaih mv haih maaih fu'jueiv, ninh maa hlopv duqv i dauh. Ninh maa hlopv duqv i dauh sieqv hnangv, ninh dorc jouh wuov dauh se daaih hlopv daaih cuotv gaengh mi'aqv. Liuz maaih ninh, ninh naaic se janx, ninh maa hlopv daaih mv cuotv gaengh, se yiem biauv uix ninh maa. Ninh diex ndortv mingh, ninh maa ganh yiem, ninh ganh yiem, ninh maa yaac yangh siang-jauv nyei aqv nor. Ninh hnangv nor gorngv bieqc muangx nor, yietc zei gorngv haiz yietc zei korv-lienh ninh orqc. Caux ninh gorngv waac yietc zei gorngv haiz yietc zei korv-lienh ninh nor, zuqc korv haiz mv haih fu zoux nor. Caux ninh gorngv liuz yie loc dorh ninh waac daaih jangx, mv baac mv hiuv duqv haaix nor haih tengx ninh. Gorngv video ninh mbuo ganh yietc zoux daaih fungx faaux nyei, corc daaih maaih mienh tengx ninh nyei mv bei nor, yiem gau sekv wuov yaac mv haiz mv hiuv duqv. Se maaih lai fin dorc mbuo tengx fungx video faaux mingh corc maaih mienh tengx aqv nor, mv zuqc yie mbuo tengx aqv mv bei nor. Mv baac haiz se sekv nyei zoux zoux ninh korv daaih caux gorngv waac nor naaic ninh, ninh gorngv ninh mv hiuv duqv aqv, duqv maaih mienh tengx mv maaih mv bei nor, haiz ninh hnangv nor gorngv nor. Zoux gorngv nor yie mbuo i hmuangv gorngv mv haih fu zoux aqv hnangv nor nor. Zuov taux mbuo nyei zipv naaiv orqc, janx nyei 5 hlaax saeng-2 hnoi mbuo mienh muoz doic mbuo mingh gapv jienv wuov ngaanc miuc, Tin-Hungh Lingh Singx Lingh Buv Miuc. Liuz nyei m'jangc dorn faaux mingh gorngv deix Faam Zou nyei jauv-louc bun mienh muoz muangx. Liuz yie faaux mingh gorngv deix Faam Zou nyei ndau wuov waac bun mienh muoz mbuo muangx. Mienh muoz mbuo duqv haiz liuz, mienh muoz mbuo yaac gengh ziex bung ziex louc nyei dorh jienv nyaanh daaih biei faaux nzoih nzengc oc. Yie duqv fiev nzoih nzengc mienh muoz doic mbuo nyei mbuox, haaix dauh bun mbu'ziex, haaix dauh tengx mbu'ziex, yie maaih nyei aav dangh nyei daaih gorngv mienh muoz doic mbuo nyei mbuox an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Mienh muoz aac, dongh mbuo gapv nyaanh daaih fungx nzuonx wuov ngaanc Laauh deic deic-bung tengx naaiv fungx Faam Zou naaiv, mbuo gapv duqv naaiv 2604 ndorn oc. Janx nyei 5 hlaax 21 wuov hnoi yie mbuo fungx nzuonx nyei aqv. Fungx nzuonx wuov ngaanc Laauh deic deic-bung บ้านห้วยเหล็ก fungx njiec Faam Zou wuov, Faam Zou mingh zorqv nyei oc. Zorqv daaih aqv, tiuv duqv naaiv Janx-Laauv gipv daaih camv gau, gorngv daaih yietc zuoqc mv duqv gorngv bun mienh muoz muangx orqc. Duqv mingh zorqv nyaanh aqv, mv baac se daaih mv zeiz ninh ganh mingh zorqv oc. Za'maaih jienv naaiv Meiv Lin dorc mbuo caux jienv naaiv dauh fun wuov, Bienh Fuc Jiem wuov, liuz aengx caux haaix dauh mv bei haiz ninh gorngv se ndau wuov ninh mbuo maaih buo biei dauh mingh zorqv nor, yaac mv duqv naaic gaax ninh ndau wuov da'feix dauh naaic haaix dauh orqc. Liuz zorqv daaih ninh mbuo se mingh jaauv, jaauv zaeqv nyei oc. Jaauv zaeqv liuz ninh mbuo aengx fungx duqv deix video daaih biei nor, mv baac ndau wuov zuov dih hnoi daaih maanc gapv deix video fungx faaux bun mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Liuz se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv jauv-louc daaih se hnangv nor, se haiz laengz zingh haic mienh muoz doic mbuo. Mienh muoz doic mbuo yaac sienx duqv yie mbuo i hmuangv nyei hnyouv. Gorngv taux mbuox mienh muoz hnangv, mienh muoz mbuo yaac za'gengh dorh jienv nyaanh daaih bun yie mbuo, yie mbuo faaux jienv mienh muoz mbuo mbuox, mienh muoz doic mbuo nyaanh yie mbuo se mv bungx ndortv oc. Se za'gengh duqv fungx nzuonx wuov ngaanc Laauh deic deic-bung. duqv bun taux naaiv bungx Faam Zou nyei oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz, laengz zingh gorx yietc zungv mienh muoz oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei daaih gorngv waac buangh mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv se janx nyei 5 hlaax 24, 2025 oc. Yie se dangc naaic dorngh nyei nor Meiv Guoqv deic-bung yiem Sacramento, California. Ih hnoi daaih gorngv waac buangh mienh muoz se daaih mv maaih haaix nyungc camv lorqc, mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Dongh mienh muoz doic mbuo yietc zungv gapv jienv nyaanh daaih bun yie mbuo i hmuangv fungx nzuonx wuov ngaanc Laauh deic deic-bung bun bungx Faam Zou naaiv oc. Dongh janx nyei 5 hlaax saeng-2, 2025, mbuo yietc zungv gapv jienv doic yiem wuov ngaanc Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc zipv doz wuov gorngv taux naaiv bungx Faam Zou nyei jauv-louc daaih bun mienh muoz muangx. Mienh muoz doic mbuo haaix dauh duqv haiz liuz yaac korv-lienh ninh daaih. Mienh muoz mbuo yietc dauh gapv duqv deix, gapv duqv deix daaih yietc zungv mbuo siou duqv naaiv 2607 ndorn oc. Yie mbuo duqv fungx nzuonx bun ninh yaac dongh janx nyei 5 hlaax 21, 2025 wuov hnoi yie mbuo i hmuangv duqv mingh fungx nyaanh nzuonx bun ninh yaac oc. Ninh mbuo duqv zipv daaih ninh mbuo tiuv benx naaiv Janx-Laauv gipv daaih gorngv daaih camv gorx, yie zuotc mv duqv gorngv bun mienh muoz muangx. Mienh muoz aac, se hnangv nor, yie naaiv mingh yie doqc naaiv mienh muoz doic mbuo nyei mbuox oc. Jiex naaiv daaih yie doqc mienh muoz doic mbuo nyei mbuox oc. Naaiv da'yietv dauh naaiv se Leiz Fuqv Luangh, bun duqv 40. Da'nyeic dauh naaiv se Yauh Fouv, Lorz Siaauc Mienh, bun duqv 100. Da'faam dauh naaiv se Muangx Ziou fai Muangx Ziuh oc, Lorz Zeux Mienh, bun duqv 40. Da'feix dauh naaiv se Yauh Jiem, Lorz Bienh Mienh, bun duqv 40. Da'hmz dauh naaiv se Lorh Wuonh Zou, caux jienv Meix Buv oc, bun duqv 40. Da'luoqc dauh naaiv se Sen Daav oc, Lorz Dangc Mienh, bun duqv 50. Da'cietv dauh naaiv se Dangc Faam Fouv oc, bun duqv 30. Da'betv dauh naaiv se Dangc Naix Fongc, bun duqv 30. Da'juov dauh naaiv se Bienh Faam Fuqv oc, bun duqv 10 ndorn. 10 dauh wuov dauh naaiv se Dangc Lai Yunh oc, bun duqv 10 ndorn. 11 dauh wuov dauh naaiv se Meix Zanx, Lorz Yaangh Mienh, bun duqv 5 ndorn. 12 dauh wuov dauh naaiv se Saeng Hin, Lorz Dangc Mienh, bun duqv 5 ndorn. 13 dauh wuov dauh naaiv se Cengx Ziou oc, Lorz Dangc Mienh, bun duqv 20. 14 dauh wuov dauh naaiv se Yauh Hin Bienh oc, bun duqv 25. 15 dauh wuov dauh naaiv se Dangc Yauh Jiem, bun duqv 50. 16 dauh wuov dauh naaiv se Sux Weih, Lorz Dangc Mienh oc, bun duqv 20. 17 dauh wuov dauh naaiv se Faam Fongc, Lorz Dangc Mienh, bun duqv 20. 18 dauh wuov dauh naaiv se Fuqv Nyuonh, Lorz Dangc Mienh, bun duqv 10 ndorn. 19 dauh wuov dauh naaiv se Muangx Zoih oc, Lorz Bienh Mienh, bun duqv 5 ndorn. 20 dauh wuov dauh naaiv se Muangx Seng fai Muangx Sengx oc, Lorz Dangc Mienh, bun duqv 20. 21 dauh wuov dauh naaiv se Dangc Lai Seng fai Dangc Lai Sengx oc, bun duqv 20. 22 wuov dauh naaiv se Zanc Fuqv oc, bun duqv Zanc Fuqv fai Zanc Fuqv oc, bun duqv 20 yaac mv maaih wuov mienh fingx. Liuz 23 dauh wuov dauh naaiv se wuov Leiz Faam Zoih oc, bun duqv 5 ndorn. 24 dauh wuov dauh naaiv se Leiz Naix Siouc oc, bun duqv 5 ndorn. 25 dauh wuov dauh naaiv se Zeux Faam Gueix, bun duqv 10 ndorn. 26 dauh wuov dauh naaiv se Bienh Muangx Jiem oc, bun duqv 5 ndorn. 27 dauh wuov dauh naaiv se Zeux Nyingv Zanx oc, bun duqv 20. 28 dauh wuov dauh naaiv se Leiz Faam Fongc oc, bun duqv 10 ndorn. 29 dauh wuov dauh naaiv se Zeux Muangx Zoih oc, bun duqv 10 ndorn. 30 wuov dauh naaiv se Dangc Goiv Zanx oc, bun duqv 10 ndorn. 31 dauh wuov dauh naaiv se Dangc Manv Yunh oc, bun duqv 5 ndorn. 32 dauh wuov dauh naaiv se Dangc Wuonh Jiem, bun duqv 20. 33 dauh wuov dauh naaiv se Yaangh Faam Orn oc, bun duqv 20. 34 wuov dauh naaiv se Zeux Guei Linh oc, bun duqv 40. 35 wuov dauh naaiv se Dangc Taenc Seng, bun duqv 20. 36 dauh wuov dauh naaiv se Bienh Fuqv Jiem oc, bun duqv 5 ndorn. 37 dauh wuov dauh naaiv se Zeux Muangx Buv caux Dangc Yauh Seng oc, bun duqv 10 ndorn. 38 dauh wuov dauh naaiv se Dangc Sux Siouc, bun duqv 5 ndorn. 39 dauh. Mv dauh naaiv se Bienh Naix Zou oc, bun duqv 10 ndorn. 40 dauh. Mv dauh naaiv se Bienh Meix Zou oc, bun duqv 5 ndorn. 41 dauh. Mv dauh naaiv se Zeuz Skyler, bun duqv 5 ndorn. 42 dauh. Mv dauh naaiv se lorh dangc mienh heuc Meix naaiv oc, bun duqv 10 ndorn. 43 dauh. Mv dauh naaiv se Zeuz Yienc Siouc oc, bun duqv 10 ndorn. 44 dauh. Mv dauh naaiv se Leiz I Fouv Mv Bei, Leiz I Fouv Mv Bei, bun duqv 10 ndorn oc. 45 dauh. Mv dauh naaiv se Bienh Cic nor, bun duqv 5 ndorn. 46 dauh. Mv dauh naaiv se Louc Yienx, lorh dangc mienh oc, bun duqv 10 ndorn. 47 dauh. Mv dauh naaiv se Dangc Sou Fuqv oc, bun duqv 10 ndorn. 48 dauh. Mv dauh naaiv se Leiz Naix Kuon oc, bun duqv 10 ndorn. 49 dauh. Mv dauh naaiv se Lorh Dutv Gueix oc, bun duqv 20. 50 mv dauh naaiv se Bienh Meix Seng Mv Bei, Meix Seng Mv Bei orqc, bun duqv 20. 51 dauh. Mv dauh naaiv se Dangc Sux Hinv oc, bun duqv 20. 52 dauh. Mv dauh naaiv se Bienh Yauh Waac, bun duqv 25. 53 dauh. Mv dauh naaiv se Dangc Kaeqv Buv, bun duqv 25. 54 dauh. Mv dauh naaiv se Zeuz Muangx Mengh oc, bun duqv 5 ndorn. 55 dauh naaiv se Wuonh Luangh oc, lorh dangc mienh, bun duqv 20. 56 dauh naaiv se Zeuz Feix Zingh oc, bun duqv 10 ndorn. 57 dauh naaiv se Leiz Feix Fouv, bun duqv 10 ndorn. 58 dauh naaiv se Leiz Cengx Cong oc, bun duqv 20. 59 dauh naaiv se Zeuz Faam Fei oc, bun duqv 10 ndorn. 60 dauh naaiv se Dangc Naix Nyuonh oc, bun duqv 10 ndorn. 61 dauh, mv dauh naaiv se Bienh Yienc Jiem oc, bun duqv 5 ndorn. 62 dauh naaiv se Bienh Lai Ziou fai Bienh Lai Ziuh oc, bun duqv 6 ndorn. 63 dauh, mv dauh naaiv se Lorh Meix Yunh, bun duqv 10 ndorn. 64 dauh, mv dauh naaiv se Dangc Manv Orn oc, bun duqv 6 ndorn. 65 dauh, mv dauh naaiv se Zeuz Yauh Fin, bun duqv 7 ndorn. 66 dauh, mv dauh naaiv se Bienh Kaeqv Seng oc, bun duqv 5 ndorn. 67 dauh naaiv se Dangc Meix Mengh oc, bun duqv 20. 68 dauh naaiv se Lorh Saeng-Gueix oc, bun duqv 5 ndorn. 69 dauh, mv dauh naaiv se Bienh Cengx Dorngh oc, bun duqv 15 ndorn. 70 dauh naaiv se Dangc Naix Nyuonh oc, yiem naaiv Sacramento mv dauh aac, bun duqv 5 ndorn. 71 dauh, mv dauh naaiv se Dangc Jiem Luangh, bun duqv 10 ndorn. Mv dauh naaiv se 72 naaiv Dangc Naix Liemh, bun duqv 5 ndorn. 73 dauh, mv dauh naaiv se Dangc Naix Yunh oc, bun duqv 50. 74 dauh, mv dauh naaiv se Dangc Uv Orn caux jienv Dangc Naix Hinv oc, ninh mbuo i hmuangv bun duqv 100. 75 dauh, mv dauh naaiv se Bienh Liuz Kuon oc, bun duqv 10 ndorn. 76 dauh, mv dauh naaiv se Dangc Zanh Zingh oc, bun duqv 40. 77 dauh, mv dauh naaiv se Jiem Fouv oc, yiem ndiev maengx Stockton wuov, la'kuqv jangx fiev ninh mienh fingx daaih loz-zeux mienh mv bei, bun duqv 5 ndorn. 78 dauh, mv dauh naaiv se Zeuz Naix Yienx oc, bun duqv 5 ndorn. 79 dauh, mv dauh naaiv se Leiz Manv Jiem, bun duqv 5 ndorn. 80 dauh, mv dauh naaiv se Naix Fouv oc, loz-zeux mienh, bun duqv 10 ndorn. 81 dauh, mv dauh naaiv se Gauv Fouv oc, loz-zeux mienh, bun duqv 20. 82 dauh, mv dauh naaiv se Hei Li oc, loz-zeux mienh, bun duqv 50. 83 dauh, mv dauh naaiv se Muangx Gueix, loz-leiz mienh oc, bun duqv 2 ndorn. 84 dauh, mv dauh naaiv se Daac Wangc oc, loz-liouh mienh, bun duqv 5 ndorn. 85 dauh, mv dauh naaiv se Meix Manv oc, loz-dangc mienh, bun duqv 20. 86 dauh, mv dauh naaiv se loz-dangc mienh oc, heuc Muangx nor, yie bungx ndortv mbu'ndongx norm mbuox nyei aqv, bun duqv 50 oc. 87 dauh, mv dauh naaiv se Bungx Meix Siouc oc, tengx 16 ndorn. 88 mv dauh naaiv se Zeuz Naix Nquenc, bun duqv 20. 39 dauh, mv dauh naaiv se Lorh Meix Hin oc, bun duqv 10 ndorn. 90 naaiv se yie mbuo i hmuangv oc, Naix caux Zaih, 100. 91 naaiv se Zeuz Luangh Wuonc oc, 100. 92 naaiv se Leiz I Fouv oc, 20. 93 naaiv se Leiz Meix Zanx oc, 25. 94 naaiv se Zeuz Muangx Siouc, 50. 95 naaiv se Dangc Kaeqv Wangc, 20. 96 naaiv se Leiz Muangx Luangh, 100. 97 naaiv se Bienh Naix Luangh, 50. 98 naaiv se Dangc Zaih Fouv, 22. 99 naaiv se Dangc Gauv Liuz, tengx 20. 100 dauh, mv dauh naaiv se Gina Meix Linh oc, caux jienv ninh nyei maa Bienh Cengx Seng, tengx 40. 101 dauh, mv dauh naaiv se Bienh Kaeqv Seng, tengx 20. 102 naaiv se Bienh Cengx Daqv oc, tengx 20. 103 naaiv se Bienh Muangx Daqv, tengx 10. 104 naaiv se Bienh Kaeqv Daqv, tengx 10. 105 naaiv se Zeuz Feix Zingh, tengx 10. 106 naaiv se Dangc Manv Laauh, tengx 20. 107 naaiv se Bienh Meix Fin, tengx 20. 108 naaiv se Dangc Meix Waac, tengx 30. 100 naaiv se Zeuz Meix Sengx, tengx 20. 110 naaiv se Zeuz Jiem Fouv, tengx 20. 111 naaiv se Dangc Fuqv Liouh, tengx 40. 112 naaiv se Dangc Feix Laauh, tengx 10. 113 naaiv se Dangc Lai Fin, tengx 10. 114 naaiv se Dangc Wuonh Nyaanh, tengx 213 ndorn oc. Yietc zungv gapv jienv mbuo Meiv Guoqv nyaanh se duqv naaiv 2607 ndorn. Mienh muoz aac, mienh muoz doic mbuo nyei mbuox yie se yietc zungv doqc nzengc njiec mbuo naaiv oc. Hnangv gorngv yie bungx ndortv zuqc mienh muoz doic mbuo nyei mbuox fai gorngv dorngc fai gorngv daaih mv zuqc nor, tov mienh muoz mbuo gorngv waac daaih buangh yie fai tov daaih mbuox yie duqv hiuv oc. Naaiv yietc zungv aqv biei pin oc. Yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv se laengz zingh gau yietc zungv mienh muoz doic haaix dauh duqv haiz liuz bungx Faan Zou nyei gouv, Faan Zou nyei nduov jauv-louc, mienh muoz doic mbuo haaix dauh korv-lienh ninh se tov laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz doic mbuo, buang gitv yietc zungv mienh muoz mbuo kuh yiem kuh nyanc, maiv maaih zei maiv naanc oc. Se hnangv nor, lomh nzoih zungv baengh orn, dinh hnoi maaih hnyouv mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc. Mienh muoz aac, yie an jienv receipt naaiv bun mienh muoz mbuo duqv buatc oc. Yie mbuo zoux i nzunc fungx, daaih dongh wuov hnoi fungx, dongh janx nyei 5 hlaax 21, 2025 wuov fungx nzuonx. Daauh nzunc naaiv se 2500 oc. Da'nyeic nzunc naaiv se 157 ndorn. Yietc zungv fungx zuqc naaiv 2657 ndorn. Faam Zou nyei buonc se 2607 ndorn hnangv oc. Liuz maaih 50 ndorn aqv, dongh mbuo jiex hnyangx nyei wuov ngaanc Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc, dongh ih hnyangx naaiv 2025 naaiv, Bienh Fuqv Mengh caux Muangx Zou ninh mbuo bun duqv biaa norm fien-sorng daaih, yietc norm fien-sorng aqv bun duqv 50 ndorn. Bun norm njiec naaiv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, yie zorqv dapv mborqv nyei aqv. Liuz aengx maaih norm 50 ndorn nor, dongh hueic jaang lortc wuov ninh mbuo gomv congx ndie, zaang ndie biauv wuov, yie fungx nzuonx nyei aqv oc. Fungx nzuonx bun hueic jaang lortc nyei aqv. Liuz nor maaih lauh deix mv norm maiv, yie za'gengh naaic dorh daaih zorpc jienv Faam Zou mv baan fungx nzuonx naaiv daaih gapv jienv ninh nyei fungx nzuonx nyei aqv. Fungx nzuonx mingh nor, ninh mbuo zorqv cuotv 50 ndorn fungx bieqc naaiv huoqc lekv norm miuc nyei oc. Faam Zou nyei nza'hmien buonc se duqv naaiv 2607 ndorn hnangv oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz duqv hiuv. Bienh Fuqv Mengh caux Muangx Zou nyei buonc nor, fien-sorng nor yiem nyei naaiv aengx maaih i norm mv gaengh maaih dorngx juangc nor, zuov dinh hnoi haaix zanc maaih dorngx juangc nor, yie daaih fungx nzuonx oc. Fungx nzuonx bun pa'ndaeng wuov norm caux wuov maaih mbongv wuov norm, dongh deix i norm miuc mv gaengh duqv fungx nzuonx bun. Se hnangv nor gorngv deix bun mienh muoz mbuo duqv hiuv. Se laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc video. Jiex naaiv daaih se mangc deix nduov wuov video wuov ngaanc Laauh deic deic-bung mbaanv hueic lekv bungx Faam Zou fungx daaih bun wuov oc. Baengh orn mienh muoz-doic wuov, fin-gorx mbuo, fin-dorc mbuo, laengz zingh fin-gorx fin-dorc mbuo camv. Daaih mv deix nyaanh naaiv bun mbuo i hmuangv naaiv daaih tengx duqv mbuo camv nyei jauv zaeqv aqv. Se tov laengz zingh mienh muoz doic mbuo ziex dauh, mv haih la'kuqv mienh muoz doic mbuo en zingh tengx mbuo ndongc naaiv, mbuo mv baac daaih haih la'kuqv en zingh. Haiz longc hnyouv gorngv haih gorngv hnyouv camv ndongc haaix, gorngv deix dien ndaangc. Laengz zingh camv oc. Ndau wuov fin-gorx mbuo, fin-dorc mbuo yietc zungv mienh muoz yiem huaav longc hnyouv gapv jienv caqv daaih tengx yie mbuo i hmuangv wuov duqv daaih zauv zaeqv oc, duqv daaih zauv zaeqv ndau wuov tengx duqv camv haic, laengz zingh camv oc. Se ndau wuov njoux ganh naaiv hngongx haic, mv haih gorngv hnyouv camv ndongc haaix. Se daaih yietc zungv ndau wuov baengh orn oc. Ndau wuov yietc zungv fin-gorx mbuo, fin-dorc mbuo yietc zungv dauh dauh se gapv jienv caqv daaih tengx yie, yie mbuo i hmuangv naaiv zauv deix zaeqv naaiv gengh laengz zingh gorx. Yaac hngongx daaih mv haih gorngv hnyouv camv. Ndau wuov se haih la'kuqv en zingh. Meih hingv dauh dauh bun ninh baengh orn, domh zueiz yaac muangx waac, hnamv haaix nyungc yaac bun ninh duqv haaix nyungc oc. Laengz zingh camv gorx, haih la'kuqv en zingh. Maaih nzengc gux mbuo yietc zungv, mbuo yietc zungv zuov bun zinh bun nyaanh, gapv zinh nyaanh daaih bun ninh mbuo oc, tengx ninh mbuo jaav zaeqv naaic. Duqv naaiv nyaanh ndorm naaic duqv 2000 buangh. Nzaangc duqv nzaangc bun ninh fai oc, yiem naaiv mingh hingv aac, bun ninh hoqc hnyouv yietc gengh duqv hnyouv oc. Cong-mengh mienh liz gan jienv mbuo mingh oc. Mingh hlo daaih mbuo zanc jiem duqv jiem, zanc nyaanh duqv nyaanh aqv. Bun ninh diuh diuc haaix maux zoux ndeic se bun ninh maaih cun-gaeng, zuangx biouv se bun ninh biouv njitv, zuangx haaix nyungc zoux haaix nyungc se daaih bun ninh wangc nzengc mingh oc. Mv haih gorngv, laengz zingh camv oc. Mbuo yaac maaih gong-daqv haic loh, maaih ziqc buonc haic, haaix dauh maaih youc tengx mbuo mingh njiec mbuo, mbuoqc mbuo, yaac maaih fingx-soqv ziux jienv mbuo, nduoh ndongh gueix bun ninh doic doic ziqc doic doic longx oc. Dauh dauh ziangh horh fu'jueiv, dauh dauh muangx waac fun-faqv bun ninh guai. Wuov fingx-fingx daaih ziux jienv, ziepc fingx daaih hoqc jienv, gorngv wuov cing-luangh daaih hopv biu jienv, mbuo wuov maaih dorn nzuonx maaih sieqv ziangh horngh, maaih dorn guai maaih sieqv muangx waac, maaih dorn guai se bun ninh hoqc sai zoux guai njiec buonc hien maanh jienv mingh ndiev. Maaih sieqv se hoqc guai daaih zoux fin-saeng, njaaux jiex zeiv-fun yietc doic, jiex yietc doic. Wuov bun ninh dorn-jueiv hnamv die maa, hnamv ong-gux, tengx yietc domh mienh buoqc mouz, gorngv bun ninh maaih dungx huaang domh mienh aqv yiem naaiv mingh. Mienh muoz dauh dauh, zuqc hnyouv daaih tengx, ndau wuov laengz zingh, ndau wuov deix nyaanh naaiv se daaih maiv zuqc haaix dauh oc, daaih taux ninh mbuo buoz nzengc aqv. Fin-maa fin-doz mbuo dauh dauh yietc zungv, mienh muoz mienh bung se korv-lienh yie, haih tengx jienv nyaanh yie zauv zaeqv, se ndau wuov laengz zingh camv oc. Mbuo aengx hngongx daaih hnangv waac. Wuov bun maaih fingx maaih soqv ziux jienv, maaih fingx maaih soqv ziux. Yie mbuo tipv ga'naaiv diev mi'aqv, duqv naaiv 56 laanv, 191 000. Yietc zungv zuqc mbuo naaic oc, bieqc miuc nyei dongh wuov deix dauh Bienh Fuqv Mengh, wuov i hmuangv oc, Bienh Fuqv Mengh caux wuov, i hmuangv mv baac laengz zingh oc, meih bun daaih hmz deix ndorm naaic, yie mbuo tipv duqv 1,080,000. Yie mbuo daaih bieqc naaiv an miuc naaiv oc, naaiv yie mbuo daaih bun hnangv. Hmuangv mbuo mingh maaih gong-daqv aqv, yiem naaiv mingh ni, mbuo gorngv maiv dorn maaih sieqv mv baac da'nyeic hnoi bun ninh duqv weiv daaih yaac njaaux lauh mbuo, tongx ninh mbuo oc. Duqv dorn dorn guai, duqv sieqv sieqv nzueic oc. Dauh dauh bun ninh muangx waac yaac ziangh horngh, hoqc sou yaac bun ninh gengh duqv. Yiem naaiv mingh hingv mbuo duqv gu'nguaaz-fun yaac nzipc jienv gorn-douh mingh, yaac bun ninh njien-youh baengh orn nyei hnangv, maiv zeqc naanc aqv oc. Mbuo ganh i hmuangv naaic, wuov naaic yaac bun ninh horh nor horh qiex. Naanc aqv, bun ninh maiv zeiz maiv naanc loh, bun mbuo longx henv loh. Laengz zingh camv oc, maiv gorngv nyungc yie siemv nzengc oc. Fun-faqv mbuo yiem haaix mbuo daaih zuov zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei fun-faqv nyei mienh muoz se daaih laengz zingh gorngv wuov, Mbuo haaix dauh buatc daaih bun naaiv zinh nyaanh daaih hnamv yie mbuo buatc daaih laengz zingh haic, mbuo nyei en-zingh se daaih buang gitv mbuo hnangv naaiv, laengz zingh mbuo oc. Yie yaac maiv haih gorngv hnyouv camv, jangx deix gorngv deix lorqc. Zingh camv oc. Naaiv baac yie mbuo se daaih jangx yie mbuo buov hung buang gorngv hnyouv lunx daaih. Se daaih bun duqv zipv nyaanh buov lungh himv se buang waac. 600 oc, 2604 ndorn. 2604 ndorn. 2657 ndorn. 2657 ndorn oc, gorngv wuov, daaih buov hung buang gitv, meih mbuo maiv buatc mienh muoz daaih hlo diqv faix deix go mangc fatv deix hlang mangc aiv oc, gorngv wuov mangc mbuo gorngv wuov bun fingx bun fuqv bun loqc daaih nzie jienv. 15 ล้าน, haaix jauv ninh mbuo naaiv 15 ล้าน. Ndortv i laanh betv oc. I laanh betv 3 ล้าน liuz tov ninh mbuo se daaih nyei ndaauv nyei guangc 200,000 bun. Guangc 200,000 bun. Guangc 200,000 bun. Laengz zingh oc, la'heuc la'heuc mbuo se wuov ndaauv maaih tengx daaih mbuo gorx longc mbuo nyei camv. Laengz zingh mbuo ziex dauh. Ninh mbuo qiemx dauh dorc, jiex naaiv mangc buatc, 15 ล้าน. Bieqc gorngv daaih maah. Bieqc gorngv daaih maah. Benx hnyouv laeh. Qiemx zuqc daaih yaac njoux nyei maa zuqc 15 ล้าน. 15 ล้าน. 15 ล้าน naaiv duqv yietc hnyangx lengh. Yietc hnyangx lengh ndorqc ndiev zuqc naaiv 5,800,000 liuz tov ninh mbuo guangc naaiv 380,000. Liuz ndorqc ndiev naaiv, liuz duqv qiemx mingh zuqc deix nyei buonc ndorqc ndiev 5 ล้าน nzengc hnangv naaiv. Se daaih laengz zingh. Gorngv wuov naaiv ninh mbuo nyaanh ziouv bun mbuo hnyouv ndaauv bun daaih gaav duqv daaih taux ih zanc gorqv se daaih buang gitv ninh mbuo maaih fing maaih soqv, ih zanc naaiv ninh mbuo gorqv maaih baengc buonc jienv hmz mor nyei liuz, gorqv buang gitv bun tov Tin-Hungh ziouc gunv ziouc goux jienv ninh mbuo, gorngv mbuo bun ninh mbuo baav ndiev yietc zuqc, yietc ndiev yietc bun longx, gorngv wuov yietc bun longx. An jauv naaiv, nyaanh buonv naaic nduov 10 ล้าน orqc, lorqc ih nzunc naaiv maaih ndortv nyei buonc naaic 5 ล้าน. 5 ล้าน lengh deix. Bun 5 ล้าน hnangv, mbuo se lutv njiec 100,000. Bun daaih zuqc 10 ล้าน naaiv taux ndortv oc. Mbuo qiemx zuqc 17 hlaax nyieqc liuz ndorqc ndiev zuqc bun naaic 5 ล้านoc. Naaiv bun zuqc 10 ล้านoc. 10 ล้าน. Maaih 5 ล้าน ndorqc ndiev maaih buov 5 ล้าน bun zinh, liuz da'naaiv qiemx bun zinh 5 ล้าน. Maiv gaengh nyanc nzengc deix ขนม nyei, naaiv ong-mengh fai ong-hnyouv, ong-jienv oc. Ninh jangx gorngv naaiv, 11 ล้าน, 11 ล้าน 100,000, 11 ล้าน 100,000, 80,000, 80,000. Wuov, i baan orqc, maaih baan nor gaav 5 ล้าน, liuz naaic duqv yietc hnyangx lengh duqv 17 hlaax nyieqc. Maaih baan naaic ninh mbuo gaav wuov 2 ล้าน naaic ninh zuqc naaiv 11 hlaax nyieqc hnangv. Liuz ndorqc mbie naaic 1 hlaax nyieqc naaic 40,000 liuz naaiv, liuz naaiv ndorqc mbie naaic zuqc wuov 11 ล้าน, 11 ล้าน 100,000. 11 ล้าน 180,000, liemh ndorqc mbie liemh buonv zinh. Nzengc aqv ni, nzengc mbuo se, wuov nyaanh bun daaih wuov 56 ล้าน, wuov deix nyaanh wuov nzengc aqv. Maaih 3 แสน caux 45,000 hnangv. 445,000. 400,000 caux 45,000. Mv deix naaiv nyei. Mienh muoz aac, video se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Faam Zou Nziex ninh gorngv ninh ziux duqv naaiv 30 lengh norm video, yietc norm video naaic aqv. 30 นาที hnangv nor, mv baac ninh fungx daaih gorx daaih mv nzengc mv bei. Taux naaiv nor mv maaih mbuoqc norm liuz camv zoqc dorh daaih gapv jienv fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc norm video. Lomh nzoih zungv baengh orn, dinh hnoi maaih hnyungv mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc.